Дорооболорун уолаттар уонна кыргыттар! Мин аатым Андрей Степанов. Олоҥхо кис иккис биэриибитин көрө киирбиккитигэр махтал! Ийэ дойдубутун көмүскээбит эһээлэрбитигэр сүрэхпит сылааһын аныыбыт, кыайыыны уһансыбыт дьоммутугар барҕа махтал тылларын этэбит. Бүгүн эһиэхэ Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан хос эһээм Николай Иванович Степанов-Ноорой туһунан кэпсиэҕим. Мин хос эһээм Степанов Николай Иванович Ноорой 1897 сыллаахха ыам ыйын хүрбэ күнүгэр Хара нэһилиэгигэр Тураахтаах алааһыгар төрүт ус дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Эһээм оҕо эрдэҕиттэн норуот ырыаларын, олоҥхону сөбүлээн, сэргээн истэрэ. Кини бастаан олоҥхолууругар Петр Назаровтан уонна Ырыа Маппыйтан үөрэммитэ эбит. 1939 сыллаахха Николай Иванович Степановы СССР суруйааччыларын сойууһугар чилиэнинэн ылбыттар. Ол кэннэ 1942 сыллаахха бэс ыйын 27 күнүгэр 45 саастааҕыгар Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан сэриигэ барбыта. Кини сэриигэ барарыгар ойоҕо уонна оҕото хаалбыттара үһү. Эһээм оҕотун ырбаахытын сыттыы сылдьаары хонньутугар уктан илдьэ барбыт. Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы, Таатта оройуоннарыттан оччотооҕу хомуурга 2000 кэриҥэ киһи Киров борохуотунан Дьокуускайтан өрүһү өрө өксөйөллөр. 14 хонук устата Лена уонна Ангара өрүстэринэн айанныылларын тухары эһээм Ноорой олоҥхолоон, туойан, дьон биһирэбилин ылар ол туһунан бэчээккэ элбэхтик суруйбуттар. Эһээм Свердловскай куоракка тиийэн ый устата үөрэнэн, илии пулеметчигын идэтин баһылыыр. Мин эһээбин кытта 1942 сыл сэтинньи 12 күнүгэр генерал-полковник Максим Пуркаев командующийдаах Калининский фроҥҥа Великий Луки туһаайыытынан сэриилэһэ сылдьар байыаннай чааска түбэһэр. Калининскай уонна Арҕаа фроннар фашист армиятыттан дойду тэбэр сүрэҕин харыстыыр улахан суолталаах этэ. Бу фроннарга ордук тыҥааһыннаах киирсиилэр 1942 уонна 1944 сылларга буолбуттара. 1944 сыл тохсунньу ыйга Пуркаев командалаах Калининский фронт Великий Луки куораты өстөөхтөн босхолообута. Уоттаах сэрии толоонугар пулеметчигынан сэллэһэ сылдьан эһэм иккитэ бааһырбыта. Ол курдук бастаан аттытыгар снаряд эстибититтэн кэлин кугааҕа эстэригэр охсубута. Онтон иккиһинэн өстөөх булдьата уҥа түөһүгэр түһэн көхсүн хараҕынан дьөлө көтөн тахсар. Оннук ыар бааһырыы кэннэ кини тыынын госпитальга быыһыыллар. Ол эрэн уҥа илиитэ тугу да билбэт буолан дойдутугар ыыталлар. 1904 сыл бэс ыйын 24 күнүгэр дойдутугар эргиллэн кэлэр. Кэлэн холкуос бэрэссэдээтэлин солбуйааччынан, кэлин сүөһү ферматын сэбиэдиссэйинэн, ону тэҥэ араас үлэлэргэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Ол сылдьан олоҥхолуурун тохтоппот. 1945 сыллаахха баартыйа оройкуома ыһыахтары ыһар туһунан уураах таһаарбыта. Бэс ыйын 24-25 күннэригэр Майаҕа тоҕус колхоз кыттыһан ыһыах ыспыта. Дьэ бу ыһыах алгыһын мин эһээм оҥорбута. Мин эһээм туруорбут Дьулуруйар Ньургун Баатыр олоҥхотун көрдөрбүттэр. Манан сэрии кыттыылааҕа олоҥхоһут хос эһээм Николай Иванович Степанов-Ноорой туһунан кэпсээммин түмүктүүбүн. Оҕолоор, Сэрии бэтэрээнэ эһээлэргитин үтүө ааттарын үйэтитэр хаартыскаларгытын бу аллараа көстөр ссылкаҕа ыытын, кыайыылааҕы аныгыс биэриигэ биллэриэҕим. Бүгүҥҥү биэриибин сөбүлээбит буоллаххына лайкта баттаан, подпискаланан аныгыс көрсүөххэ диэри.